Postkort. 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 Ferð. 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 Stærð. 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 Vera. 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 Þóku. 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 Snjór. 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 Yndislegt. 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 Tengja. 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 Sjón. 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 Skoðunarferðir. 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 Póstkort. Póstkort. Ferð. Ferð. Stærð. Stærð. Vera. Vera. Þóku. Þóku. Snjór. Snjór. Yndislegt. Yndislegt. Tengja. Tengja. Sjón. Sjón. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Veltu. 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 Hvísla. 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 Peninga. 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 Vinstri. Vinstri. Vinstri.
Vinstri. Fyndið. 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 Gerast. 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 Listamaður. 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 Veður. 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 Vinna. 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 Leyndarmál. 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 Veltu. Veltu. Hvísla. Hvísla. Peninga. Peninga. Vinstri. Vinstri. Fyndið. Fyndið. Gerast. Gerast. Listamaður. Listamaður. Veður. Veður. Vinna. Vinna. Leyndarmál. Leyndarmál. Hvítur. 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 Sap. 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 Byggja. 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 Lögfræðingur. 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 Vísindi. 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 Dýrst. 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 Borga. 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 Ökumaður. Ökumaður.
Ökumaður. Ökumaður. Hálsi. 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 Korn. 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 Hvítur. Hvítur. Sapp. Sapp. Byggja. Byggja. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Vísindi. Vísindi. Dýrst. Dýrst. Borga. Borga. Ökumaður. Ökumaður. Hálsi. Hálsi. Korn. Korn. Afsökun. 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 Virðast. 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 Síðan. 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 Bjóða. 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 Sjá. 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 Leikfang. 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 Kjóll. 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 Píanóleikari. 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 Láta. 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 Ná. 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 Afsökun. Afsökun. Virðast. Virðast. Síðan.
Síðan. Bjóða. Bjóða. Sjá. Sjá. Leikfang. Leikfang. Kjóll. Kjóll. Píanuleikari. Píanuleikari. Láta. Láta. Ná. Ná. Snjókarl. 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 Alvöru. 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 Hrísgrjón. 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 Munur. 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 Hitastig. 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 Aðal. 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 Og. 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 Bardagi. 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 Smellur. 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 Staðreynd. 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 Snjókarl. Snjókarl. Alvöru. Alvöru. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Munur. Munur. Hitastig. Hitastig. Aðal. Aðal. Og. Og. Bardagi. Bardagi. Smellur. Smellur. Staðreynd. Staðreynd.
Ásamt. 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 Veiði. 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 Selja. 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 Veikur. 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 Ráðlerkja. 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 Ský. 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 Ökutæki. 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 Krakki. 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 Þrettón. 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 Bara. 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 Ásamt. Ásamt. Veiði. Veiði. Selja. Selja. Veikur. Veikur. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Ský. Ský. Ökutæki. Ökutæki. Krakki. Krakki. Þrettón. Þrettón. Bara. Bara. Heiðarlegur. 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 Kalt. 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 Koma. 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 Fast. Fast. Fast.
Fast. Vegabréf. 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 Forritari. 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 Án. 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 Brenna. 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 Þörf. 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 Heppni. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Kalt. Kalt. Koma. Koma. Fast. Fast. Vegabréf. Vegabréf. Forritari. Forritari. Án. Án. Brenna. Brenna. Þörf. Þörf. Heppni. Heppni. Framan. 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 Takk. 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 Lá. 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 Ég. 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 Hjálm. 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 Halló. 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 Sifjaður. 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 Heilbrigt. Heilbrigt.
Heilbrigt. Heilbrigt. Jörð. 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 Mistakast. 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 Framan. Framan. Takk. Takk. Lau. Lau. Ég. Ég. Hjálm. Hjálm. Halló. Halló. Sifjaður. Sifjaður. Heilbrigt. Heilbrigt. Jörð. Jörð. Mistakast. Mistakast. Gröf. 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 Lána. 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 Sem. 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 Umönnun. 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 Fótur. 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 Hrista. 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 Rafræn. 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 Staður. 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 Tapa. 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 Hala. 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 Gröf. Gröf. Lána. Lána. Sem.
sem umönnun umönnun fótur fótur hrista hrista rafræn rafræn staður staður tapa tapa hala hala eldur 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 vegna þess að vegna þess að vegna þess að vegna þess að eigandi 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 steikja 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 móðir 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 forrit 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 vondur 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 húsbóndi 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 skýjað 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 sár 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 eldur eldur vegna þess að vegna þess að eigandi eigandi steikja steikja móðir móðir forrit forrit vondur vondur húsbóndi húsbóndi skýjað skýjað sár sár
Rafmaks. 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 Flugmaður. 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 Forseti. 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 Hava. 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 Hlið. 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 Fyrir. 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 Einfalt. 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 Verkfræðingur. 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 Endurvinna. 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 Tannpína. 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 Rafmaks. Rafmaks. Flugmaður. Flugmaður. Forseti. Forseti. Hafa. Hafa. Hlið. Hlið. Fyrir. Fyrir. Einfalt. Einfalt. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Endurvinna. Endurvinna. Tannpína. Tannpína. Stoltur. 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 Umdæmi. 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 Fæða. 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 Verslun. Verslun. Verslun.
Verslun. Heppin. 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 Fein. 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 Leikari. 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 Skrifstofa. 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 Hermaður. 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 Trúa. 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 Stoltur. Stoltur. Umdæmi. Umdæmi. Fæða. Fæða. Verslun. Verslun. Heppin. Heppin. Fein. Fein. Leikari. Leikari. Skrifstofa. Skrifstofa. Hermaður. Hermaður. Trúa. Trúa. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Kaka. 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 Vinnur. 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 Skoðun. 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 Ita. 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 Morgun. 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 Gott. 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 Hratt. Hratt.
Rætt. Rætt. Hættulegt. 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 Einmana. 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 Í kvöld. Í kvöld. Kaka. Kaka. Vinnur. Vinnur. Skoðun. Skoðun. Íta. Íta. Morgun. Morgun. Gott. Gott. Hratt. Hratt. Hættulegt. Hættulegt. Einmana. Einmana. Stundum. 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 Tígristýr. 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 Þoka. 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 Skaða. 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 Samskipti. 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 Kaupsýslumaður. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Setja. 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 Leikstjóri. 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 Lillý. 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 Stundum. Stundum. Tígristýr. Tígristýr. Þoka.
Þoka. Skaða. Skaða. Samskipti. Samskipti. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Flýttu þér. Flýttu þér. Setja. Setja. Leikstjóri. Leikstjóri. Lillý. Lillý. Æðislegt. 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 Örugt. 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 Framundan. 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 Ljós. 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 Clark. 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 Era. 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 Ruta. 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 Helsa. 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 Hort. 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 Fella. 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 Æðislegt. Æðislegt. Örugt. Örugt. Framundan. Framundan. Ljós. Ljós. Clark. Clark. Era. Era. Ruta. Ruta. Helsa. Helsa. Hort. Hort. Fella. Fella.
Verða. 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 Bókasafn. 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 Stað. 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 Engill. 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 Járnbraut. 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 Hvernig? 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 Hált. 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 Saman. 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 Neitt. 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 Skilaboð. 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 Verða. Verða. Bókasafn. Bókasafn. Stað. Stað. Engill. Engill. Járnbraut. Járnbraut. Hvernig? Hvernig? Hált. Hált. Saman. Saman. Neitt. Neitt. Skilaboð. Skilaboð. Björt. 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 Fast. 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 Kalkútt. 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 Skál. Skál. Skál.
Skál. Hlaupandi. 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 Fættur. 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 Hlusta. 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 Leiðtogi. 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 Eðli. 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 Lif. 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 Björt. Björt. Fest. Fest. Kalkútt. Kalkútt. Skál. Skál. Hlaupandi. Hlaupandi. Fættur. Fættur. Hlusta. Hlusta. Leiðtogi. Leiðtogi. Eðli. Eðli. Lif. Lif. Hlýða. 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 Duglegir. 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 Allir. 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 Málið. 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 Gleyma. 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 Fljótur. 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 Snjallt. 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 Finna upp. Finna upp.
Finna upp. Finna upp. Mikilvægt. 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 Drottning. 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 Hlýða. Hlýða. Duglegir. Duglegir. Allir. Allir. Málið. Málið. Gleyma. Gleyma. Fljótur. Fljótur. Snjallt. Snjallt. Finna upp. Finna upp. Mikilvægt. Mikilvægt. Drottning. Drottning. Hægur. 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 Elda. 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 Hi. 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 Hoppa. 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 Dreki. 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 Þjónusta. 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 Engin. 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 Reikistjarna. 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 Rigningarlegt. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hægur. Hægur. Elda. Elda. Hæ.
Hæ. Hoppa. Hoppa. Drekki. Drekki. Þjónusta. Þjónusta. Engin. Engin. Reikistjarna. Reikistjarna. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Draga frá. Draga frá. Leið. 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 Umhverfi. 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 Undarlegt. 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 Staða. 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 Dæmi. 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 Ótrúlegt. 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 Tungl. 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 Prósent. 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 Skýstla. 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 Hreinsa. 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 Leið. Leið. Umhverfi. Umhverfi. Undarlegt. Undarlegt. Staða. Staða. Dæmi. Dæmi. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Tungl. Tungl. Prósent. Prósent. Skýstla. Skýstla. Hreinsa. Hreinsa.
Bith. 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 Hitti. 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 Erfitt. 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 Þú. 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 Bardagamaður. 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 Vægt. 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 Framtíð. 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 Herra. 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 Vara. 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 Myrkur. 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 Við. Við. Hiti. Hiti. Erfitt. Erfitt. Þú. Þú. Bardagamaður. Bardagamaður. Vægt. Vægt. Framtíð. Framtíð. Herra. Herra. Vara. Vara. Myrkur. Myrkur. Vegur. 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 Dark. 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 Meðan. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Breyting. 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 Dagatal. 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 Stuttermabolur. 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 Gott. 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 Hringur. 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 Bolti. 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 Vegur. Vegur. Berg. Berg. Meðan. Meðan. Fjarverandi. Fjarverandi. Breyting. Breyting. Dagatal. Dagatal. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Gott. Gott. Hringur. Hringur. Bolti. Bolti. Sjálfboðaliði. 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 Upp. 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 Hækkaði. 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 Pólu. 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 Ferðast. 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 Internetið. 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 Fortíð. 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 Fáir. Fáir.
Fáir. Fáir. Bróðir. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Upp. Upp. Hækkaði. Hækkaði. Pólu. Pólu. Ferðast. Ferðast. Internetið. Internetið. Fortíð. Fortíð. Fáir. Fáir. Bróðir. Bróðir. Hér að framan. Hér að framan. Viðskipti. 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 Banani. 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 Finnst. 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 Senda. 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 Plast. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sápu. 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 Borð. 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 Klassískur. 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 Niður. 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 Viðskipti. Viðskipti. Banani. Banani. Finnst.
Finnst. Senda. Senda. Plast. Plast. Nú þegar. Nú þegar. Sápu. Sápu. Borð. Borð. Klassískur. Klassískur. Niður. Niður. Hringrás. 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 Sérstakt. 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 Hunang. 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 Solskin. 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 Erlendum. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Kynna. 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 Fljóta. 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 Upplýsingar. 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 Markmið. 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 Hringrás. Hringrás. Sérstakt. Sérstakt. Hunang. Hunang. Sólskin. Sólskin. Erlendum. Erlendum. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Kynna. Kynna. Fljóta. Fljóta. Upplýsingar. Upplýsingar. Markmið. Markmið.
Þurrt. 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 Tákn. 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 Gráta. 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 Flytja. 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 Úti. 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 Gult. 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 Sapna. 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 Vekkur. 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 Skæri. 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 Velkommen. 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 Þurrt. Þurrt. Tákn. Tákn. Gráta. Gráta. Flytja. Flytja. Úti. Úti. Gult. Gult. Sapna. Sapna. Vekkur. Vekkur. Skæri. Skæri. Velkomin. Velkomin. Ungfrú. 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 Leika. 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 Skordýr. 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 Rúm. Rúm. Rúm.
Rúm. Aftur. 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 Menga. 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 Planta. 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 Langt. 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 Napp. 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 Block. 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 Ungfrú. Ungfrú. Leika. Leika. Skordýr. Skordýr. Rúm. Rúm. Aftur. Aftur. Menga. Menga. Planta. Planta. Langt. Langt. Napp. Napp. Blokk. Blokk. Garður. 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 Hlaupari. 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 Sína. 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 Spurning. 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 Hundur. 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 Leiklist. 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 Kallkyns. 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 Brútt. Brútt.
Brútt. Brútt. Vísindamaður. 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 Snofi. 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 Garður. Garður. Hlaupari. Hlaupari. Sýna. Sýna. Spurning. Spurning. Hundur. Hundur. Leiklist. Leiklist. Kallkyns. Kallkyns. Brútt. Brútt. Vísindamaður. Vísindamaður. Snofi. Snofi. Líka. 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 Ástæða. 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 E. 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 Passa. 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 Ódýr. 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 Stór. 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 Klárt. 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 Miðja. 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 Nótt. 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 Stemma. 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 Líka. Líka. Ástæða. Ástæða. Í.
Í. Passa. Passa. Ódýr. Ódýr. Stór. Stór. Klárt. Klárt. Miðja. Miðja. Nótt. Nótt. Stemma. Stemma. Efni. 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 Klúpurinn. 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 Kasta. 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 Náttúran. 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 Skíði. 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 Mjúkt. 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 Leita. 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 Ennþá. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Sögulega. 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 Efni. Efni. Klúpurinn. Klúpurinn. Kasta. Kasta. Náttúran. Náttúran. Skíði. Skíði. Mjúkt. Mjúkt. Leita. Leita. Ennþá. Ennþá. Slaka á. Slaka á. Sögulega. Sögulega.
Sólríka. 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 Til. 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 Áfall. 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 Frá. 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 Hætt. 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 Búðareigandi. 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 Tannlæknir. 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 Halda. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Blár. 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 Sólríka. Sólríka. Til. Til. Áfall. Áfall. Frá. Frá. Hætt. Hætt. Búðareigandi. Búðareigandi. Tannlæknir. Tannlæknir. Halda. Halda. Í burtu. Í burtu. Blár. Blár. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ljóð. Ljóð. Ljóð.
Ljóð. Himinn. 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 Guð. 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 Próf. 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 Miði. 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 Beint. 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 Miða. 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 Á meðan. Á meðan. Bí. Bí. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ljóð. Ljóð. Himinn. Himinn. Guð. Guð. Próf. Próf. Miði. Miði. Beint. Beint. Miða. Miða. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Fátækur. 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 Frægur. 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 Leven. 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 Hávaði. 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 Sjampo. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Grípa. Grípa.
Grípa. Grípa. Drykkur. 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 Borg. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Fátækur. Fátækur. Frægur. Frægur. Lifun. Lifun. Ávaði. Ávaði. Sjampó. Sjampó. Fara framhjá. Fara framhjá. Grípa. Grípa. Drykkur. Drykkur. Borg. Borg. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Banka. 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 Heil. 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 Atburður. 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 Fötu. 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 Vista. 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 Sjónauki. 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 Merki. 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 Benda. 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 Í gegnum. Í gegnum. Banka. Banka. Heil.
Heil. Atburður. Atburður. Fötu. Fötu. Vista. Vista. Sjónauki. Sjónauki. Dýr. Dýr. Merki. Merki. Benda. Benda. Sterkur. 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 Höfuðborg. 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 Villtur. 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 Annar. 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 Röð. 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 Ráðgáta. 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 Sammála. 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 Bygging. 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 Teiknimynd. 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 Heyra. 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 Sterkur. Sterkur. Höfuðborg. Höfuðborg. Villtur. Villtur. Annar. Annar. Röð. Röð. Ráðgáta. Ráðgáta. Sammála. Sammála. Bygging. Bygging. Teiknimynd. Teiknimynd. Heyra. Heyra.
Fri. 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 Hérna. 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 Umferð. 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 Betla. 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 Sett. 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 Fara. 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 Trope. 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 Table. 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 Vanilla. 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 Tre. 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 Fri. Fri. Hérna. Hérna. Umferð. Umferð. Betla. Betla. Sett. Sett. Fara. Fara. Dropi. Dropi. Töflu. Töflu. Venjulega. Venjulega. Tré. Tré. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Góður. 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 Kona. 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 Nicht. Nicht. Nicht.
Nicht. Smáralind. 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 Bekknum. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Annar. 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 Athuga. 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 Blæs. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Góður. Góður. Kona. Kona. Nýtt. Nýtt. Smáralind. Smáralind. Bekknum. Bekknum. Benda til. Benda til. Annar. Annar. Athuga. Athuga. Blæs. Blæs. Eyja. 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 Pressa. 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 Rannsók. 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 Fullur. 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 Hlátur. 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 Póstur. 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 Lexía. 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 Klippingu. Klippingu.
Klippingu. Klippingu. Uppgötva. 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 Eiga. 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 Hressa. Hressa. Rannsók. Rannsók. Fullur. Fullur. Hlátur. Hlátur. Póstur. Póstur. Lexía. Lexía. Klippingu. Klippingu. Uppgötva. Uppgötva. Eiga. Eiga. Mála. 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 Vel. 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 Kirkja. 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 Reykur. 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 Ríkur. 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 Öryggi. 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 Virðingu. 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 Hugrekkur. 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 Vinsæll. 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 Uppáhalds. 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 Mála. Mála. Vel. Vel. Kirkja.
Kirkja. Reykur. Reykur. Ríkur. Ríkur. Öryggi. Öryggi. Virðingu. Virðingu. Hugrekkur. Hugrekkur. Vinsæll. Vinsæll. Uppáhalds. Uppáhalds. Þjótt. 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 Muna. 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 Máltíð. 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 Ofbeldi. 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 Hestur. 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 Markaður. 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 Virkni. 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 Flugvél. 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 Súpa. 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 Hjarta. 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 Þjótt. Þjótt. Muna. Muna. Máltíð. Máltíð. Ofbeldi. Ofbeldi. Hestur. Hestur. Markaður. Markaður. Virkni. Virkni. Flugvél. Flugvél. Súpa. Súpa. Hjarta. Hjarta.